happy birthday kayo Sir Riwen sa imong pabiba. Grabe, lipay kintanan. Patanas sa imong rabdi. Pila mo? Pila mo? Wow, naka 800 si Robolito. Sa Kalaagan, GJ, pinain nyo. Dagan ka? 2-4. La, grabe. Uy, na-murder naka 2-4 na. Imo. Imo. 150. Kawik bali mo na tao. 150 raya? Imo bro, pila imo bro. Ah, wala pa. Nag-ihap pa, ihap. 200. Pila imo boss? Ha? 560. Imo. 800. Imo. 950. Imo. 1,200. 1,200. Imo. Kaya pinanganak ko ba yun? Ilaw, dilon. Dituhan mo sila. Oh. 5. Pila na? 660. Imo. Pila mo? 1,040 ya. Ako siguro ko. Imo. 620. Imo. 300. Imo. 950. Kinsa pa imo? 300. Ah, pakita. Kinsa pa nag-inload dia sa gawas? Sarap. Pila imo? 600. Boy, 600. Nara, birthday boy. Zero, thank you. Thank you. Happy birthday, sir. Kami kinalipes yung birthday. Sigot kayo. 1,140. Pilay mo ah. 1,140. Sana all. So, happy ang all. Pila, bro. Pila. Kagumpan man kamot. Sabay tira man yun. Pila. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 870. Wow, 8,700. Grabe. Wala na.